מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ראש השנה, דף כ"ד, עמוד א'. לאמיר אנהייבן גאנץ אויבן די ערשטע שורה. איז לאמיר אנהייבן מיט א קורצע הקדמה. האבן געלערנט אין די משנה אז די עדים קומען קיין ירושלים, מיר האבן געזען די נייע לבנה, קומען זיי צו בית דין, און בית דין גייט זיי אויספרעגן, לאמיר מאכן זיכער דו ביסט טאקע אמת, וואס דו זאגסט איז טאקע ריכטיג. האבן זיי אריינגענומען אין א צימער, מען האט זיי געפרעגט כמה שאלות, אזוי ווי די משנה האט שוין געזאגט. און די גמרא גייט יעצט ברענגען א ברייתא, וואס די ברייתא ברענגט נאך א שאלה וואס מען האט געפרעגט פאר די עדים, און לכאורה ווי ס'זעט אויס, די צוויי ברייתות זענען ממש א סתירה איינס צום צווייטן. און ער זאגט אזוי, תני חדא, איינמאל האט מען געלערנט לצפונה דבריו קיימין, לדרומה לא אמר כלום. אויב די עדים קומען זאגן, מיר האבן געזען די לבנה אז זי איז געווען אויפן צפון זייט פון די זון, געוואלדיג האסטו גוט געזאגט, מען קען אננעמען דיין עדות. מה שאין כן אויב זאגסטו דו האסט עס געזען אויפן דרום זייט, גארנישט ווערט, איך קען נישט אננעמען דיין עדות, דו ווייסט נישט וואס דו רעדסט. און אויף דעם פרעגט די גמרא, והא תניא איפכא, מען האט געלערנט פונקט פארקערט, לדרומה דבריו קיימין, לצפונה לא אמר כלום. פונקט פארקערט, אז דו קומסט זאגן דו האסט געזען די לבנה אויפן דרום זייט, געוואלדיג, מען קען אננעמען דיין עדות, האסט גוט געזאגט. אבער אויב קומסטו מיר זאגן צפונה, ניין דו ווייסט נישט וואס דו רעדסט, קענסט צוריק אהיים גיין. לכאו' איז דאס ממש א סתירה איינס צום צווייטן. איז אויף דעם פרעגט די גמרא וויאזוי גייט עס? און לאמיר זיך נישט אויסמישן מיט די משנה. אין די משנה האט מען געהאט א זייער ענליכע שאלה, אויך געווען לצפונה לדרומה. אין די משנה איז געווען א צווייטע שאלה. וואס די משנה איז געווען די שאלה געווען, איז ווער איז ערשט אראפגעגאנגען? אזוי ווי מען ווייסט די זון גייט אראפ יעדן טאג, די לבנה גייט אראפ יעדן טאג, ווען דו האסט עס געזען נאכן מולד, ווער איז ערשט אראפגעגאנגען? איז די זון ערשט אראפגעגאנגען, זי איז געווען לצפונה, און די לבנה זי איז געווען לדרומה, דאס וואלט געווען ריכטיג, אדער ניין האסטו געזען די לבנה זי איז ערשט אראפגעגאנגען, זי איז געווען לצפונה, און די זון דאס איז געווען לדרומה. און דאס איז נישט די שאלה דא, דא איז א פרישע שאלה, און אויף דא האב איך לכאורה צוויי ברייתות, וואס יעדע ברייתא א סתירה איינס צום צווייטן, און אויף דעם פרעגט די גמרא וואס טוט זיך דא. ענטפערט די גמרא לא קשיא, כאן בימות החמה, כאן בימות הגשמים. צוויי פארשידענע זאכן. איין ברייתא רעדט בימות החמה, איינער רעדט פון בימות הגשמים, פרעג מיר נישט קיין סתירה, ס'איז אלעס זייער פיין און וואויל. לכאורה דארף מען דא פארשטיין וואס טוט זיך דא. לאמיר דא אביסל מסביר זיין וואס טוט זיך דא. איז רש"י מסביר אונזערע גמרא אזוי, און רש"י זאגט א שיינע הקדמה. זאגט ער אזוי, א מענטש קוקט ארויס פון פענסטער אינדערפרי, זעסטו ווי די זון קומט ארויף פון מזרח, און זי גייט צוריק אראפ אויף מערב. לכאורה וואלסטו פארשטאנען, זי פארט אין א גלייכע ליין, זי קומט ארויף פון מזרח, פארט העכער מיין קאפ, גייט אראפ אויף מערב זייט, און אזוי דרייט זיך די רעדל יעדן טאג נאכאמאל און נאכאמאל. זאלסטו וויסן דאס איז נישט אמת. אוודאי די זון קומט ארויף פון מזרח, אוודאי זי גייט צוריק אראפ אויף מערב זייט. אבער ווען זי קומט ארויף, פארט זי אויף א שיפן ענגל. דאס הייסט זי קומט ארויף פון מזרח, פארט ארויף טאווארדס דרום אויף א שיפן ענגל טאווארדס דרום ביז צו חצות, ביי חצות קומט זי צוריק אראפ צו מערב, אבער ווייטער אויף א שיפן ענגל טאווארדס צפון. און אזוי דרייט זיך דעם רעדל יעדן טאג. יעצט וואלסטו געמיינט ס'בלייבט אויפן זעלבן פלאץ, דאס הייסט די זון בלייבט אויף איין פלאץ, און א גאנצע צייט זעה איך זי אויפן זעלבן פלאץ. זאגט רש"י ניין, זאלסטו וויסן דאס איז אויך נישט אמת. די זון אליינס רוקט זיך אראפ אויפן וועלט א גאנצע צייט. אין תקופת תמוז, אזוי ווי מ'זעט אויף די בילד, איז זי אינגאנצן צו צפון, מה שאין כן תקופת טבת אין ווינטער איז זי פארקערט אויפן גאנץ אנדערע זייט, איז זי אויפן צד דרום. דאס הייסט די זון פארט אראפ שטאטליך יעדן טאג מיט נאך אביסל נאך אביסל נאך אביסל, ביז מען קומט אן צו תקופת ניסן אדער תקופת תשרי, זעט מען ווייטער די זון קומט ארויף אינמיטן פון די וועלט, זי גייט ארויף ווייטער אויף א ענגעל טאווארדס דרום, אראפ צו מערב אבער אויף אן ענגעל טאווארדס צפון, און אזוי פארט זי ווייטער און זי פארט ווייטער אראפ און ווייטער אראפ, ביז מען קומט אן צו די נעקסטע תקופה, מען קומט אן צו תקופת טבת, די זון קומט ארויף אינדערפרי, ווייטער פונעם מזרח זייט, א געבויגענען ענגעל טאווארדס דרום, זי גייט אראפ צו מערב אויף א געבויגענע ענגעל טאווארדס צפון. אבער ווי מען זעט דא, די זון גייט ארויף און אראפ א גאנצע יאר. דאס הייסט, ווען איך קוק אין הויך אין זומער, זע איך זי ווי זי אינגאנצן צו צפון זייט. שפעטער פארט זי אראפ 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 ביז איך קום צום ווינטער, תקופת טבת, וואס דעמאלס איז זי אינגאנצן אויפן דרום זייט. און דאס זענען די דריי ליינס וואס מען זעט דא. איז אין תקופת תמוז איז די לענגסטע טאג, פארוואס די לענגסטע טאג? ווייל זי איז אינגאנצן אויפן צפון זייט, איז זי די לענגסטע אויף אונזערע וועלט, אויב אזוי די טאג איז אסאך לענגער. קומט אינמיטן יאר, קומסטו צו תקופת ניסן, תקופת תשרי, דעמאלטס איז פונקטליך א האלבע טאג מיט א האלבע נאכט. גיי איך ווייטער איך גיי אריין אין ווינטער, איך קום אריין צו תקופת טבת, וואס דעמאלטס איז זי שוין גאר אראפגערוקט אינגאנצן אויפן דרום זייט, יעצט איז זי אסאך ווייניגער אויף אונזערע וועלט, זעסטו דעם טאג, ער ווערט אסאך קערצער ווי די נאכט. איז פארדעם זאגט רש"י אזוי. ביי אונז האבן מיר געפרעגט א שאלה צו אונזערע איידעם. רבי איד ווי האסטו געזען די לבנה? האסטו זי געזען לצד צפון אדער ניין האסטו געזען לצד דרום? קומט רש"י און רש"י זאגט א מורא'דיגן חידוש. אזוי ווי דו ווייסט אז אין תקופת טבת האסטו געזען די זון, זי קומט אראפ ממש אויפן דרום זייט, דארט קומט ארויף די זון, זאלסטו וויסן, די לבנה, זי איז אייביג שטעקן דארטן, זי בלייבט אייביג אויפן זייט אויפן דרום זייט, דאס הייסט זי קומט ארויף מיטן זון, און זי גייט אראפ מיטן זון. אבער נישט אזוי ווי די זון פארט ארויף און אראפ דורכן יאר, די לבנה זי בלייבט אויף איין פלאץ, זי בלייבט אינגאנצן אונטן ביי דרום, און פון דארטן דרייט זי זיך אויפן זעלבן שיעור פון ענגל ווי די זון. איז פארדעם איז רש"י זייער גוט מסביר אונזערע ברייתא, זאגט ער אזוי. תני חדא לצפונה דבריו קיימין, איין ברייתא זאגט אונז לצפונה איז דבריו קיימין, די תירוץ איז ווייל מען רעדט דא מען האלט אינמיטן תקופת טבת, אינמיטן ווינטער, און די זון איז אינגאנצן צו די דרום זייט, אז די זון איז אינגאנצן צו דרום זייט, קומט דאך אויס אז די לבנה איז אביסל מער צו צפון, און אויב אזוי איז זיין אמת, וואס ער זאגט איז טאקע ריכטיג, די זון זי איז אינגאנצן אויף דרום, מה שאין כן די לבנה זי איז אראפגערוקט צו צפון. די צווייטע ברייתא, וואס די צווייטע ברייתא זאגט אונז, לצפונה לא אמר כלום, פארקערט, ווען דו זאגסט צו דרום, ביסטו גערעכט, אבער לצפונה דעמאלס איז לא אמר כלום. תירוץ איז, דא רעדט מען לאמיר זאגן, ביי תקופת טבת, תקופת ניסן, תקופת תשרי, וואס די זון זי איז שוין צוריק ארויפגעגאנגען, זי האלט שוין יעצט מער אויפן צפון זייט, פארגליכן ווי די לבנה איז געבליבן שטעקן אויפן דרום זייט. אויב אזוי ביסטו גערעכט, די לבנה, זי איז געבליבן אוודאי אויפן דרום זייט. די זון, זי איז שוין צוריק ארויפגעפארן, און זי האלט יעצט, לאמיר זאגן ביי תקופת ניסן אדער ביי תקופת תשרי, שוין אינמיטן וועלט, איז זי שוין ביי צפון, און די לבנה איז אויפן דרום זייט. און אויב אזוי איז רש"י מסביר שטימט עס זייער גוט. כ'האב טאקע צוויי ברייתות, און די צוויי ברייתות שטימען נישט איינס מיטן צווייטן. אבער די תירוץ איז מ'רעדט דא איינס רעדט זיך פונעם זומער, איינס רעדט זיך פונעם ווינטער, אויב אזוי קענסטו נישט פרעגן קיין סתירות איינס מיטן צווייטן. די פראבלעם מיט די ברייתא איז נאר אז די מציאות איז נישט אזוי. אונז ווייסן מיר קלאר אז די לבנה מיטן זון זיי פארן צוזאמען א גאנצע צייט, און אזוי ווי מ'האט יעצט געזאגט אז זיי פארן ארויף און אראפ, און דאס געשעט מיט די זון, ווי די יאר גייט ווייטער און ווייטער רוקט זיך עס ארויף און אראפ, די זעלבע זאך געשעט אויך מיט די לבנה, צוזאמען מיט די זון רוקן זיי זיך ארויף און אראפ. און פאר דעם איז זייער שווער צו פארשטיין וואס איז רש"י דא מסביר. רש"י אלעס איז געבויט אויפן סמך צו זאגן אז די לבנה זי בלייבט שטעקן אויף איין פלאץ, זי בלייבט אייביג אויפן דרום זייט, נאר די זון רוקט זיך ארויף און אראפ. אבער די מציאות איז דאך קלאר נישט אזוי. די מציאות איז אז די זון מיט די לבנה זיי פארן צוזאמען. און אויב אזוי לכאורה דארף מען ווייטער פארשטיין וואס איז דא פשט, וויאזוי האט רש"י דאס געלערנט. איז זאגן די ראשונים, מען דארף אביסל אנדערש לערנען פשט. ווען די ברייתא זאגט אונז לצפונה, מיינט עס נישט לצפונה פון די זון. ווען די ברייתא זאגט לדרומה, מיינט עס נישט די דרום זייט פונעם זון. ס'מיינט עפעס אנדערש. לאמיר אנקוקן אונזערע וועלט, און לאמיר דא אריינלייגן א אימעדזשינערי ליין. לאמיר צוטיילן די וועלט אין האלב. איך האב יעצט צפון מיט דרום זייט. איז די שאלה געווען אזוי, ווען איך קום דיך פרעגן אין תקופת טבת, ווי איז געווען די לבנה? איז זי געווען אויפן צפון זייט אדער איז זי געווען אויפן דרום זייט? אויב גייסטו מיר קומען זאגן דו האסט געזען די לבנה אויפן צפון זייט, וועל איך דיר זאגן דו ווייסט נישט וואס דו רעדסט, ווייל נארמאל די לבנה מיטן זון זענען אייביג אויפן דרום ווען ס'קומט צו ווינטער. און די זעלבע זאך איז פארקערט אויכעט. ווען איך וועל דיר פרעגן אינעם זומער, וועל איך דיר פרעגן ווי האסטו געזען די לבנה? האסטו זי געזען אויפן דרום זייט אדער האסטו געזען אויפן צפון זייט? און דו גייסט מיר זאגן דו האסט געזען די זון, האסט געזען די לבנה, האסט עס געזען אויפן דרום זייט, וועל איך דיר זאגן רבי דו ווייסט נישט וואס דו רעדסט, אינעם זומער איז די זון אזוי ארויפגערוקט צו צפון, איז אין דרום וועסטו גארנישט קענען זען. און דאס איז די שאלה וואס די ברייתא זאגט אונז, תני חדא לצפונה דבריו קיימין, דאס איז טאקע אינעם זומער, און איך האב איינמאל וואס איך זאג אז אין דרום איז דבריו קיימין, דאס איז טאקע אין ווינטער. און דא זאגט די גמרא לא קשיא, כאן בימות החמה, כאן בימות הגשמים. תנו רבנן, אחד אומר גבוה ב' מרדעות, ואחד אומר ג'. אין די משנה איז געשטאנען, מען פרעגט די עדים, ווי הויך, ווי נידריג האסטו געזען די לבנה? ער זאגט אזוי, אויב איינער פון די עדים זאגט אונז ג' מרדעות, און די אנדערע זאגט ב' מרדעות, מרדעות איז א שטעקן וואס מען האט געשטופט מיט דעם די בהמות זיי זאלן גיין, יעדער געוואוסט ווי גרויס ס'איז, ס'איז געווען א באקאנטע מאס. איז אויף דעם זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן עדותן קיימת, איך נעם אן זייער עדות, מען קען מאכן א קליינע טעות דאס קען געשען. אבער אחד אומר ג' ואחד אומר ה' עדותן בטילה. צווישן דריי מיט פינף, אזא גרויסע חילוק, דער זאגט מיר אזוי דער זאגט מיר אזוי זאלסטו וויסן עדותן בטילה. אבער די גמרא לייגט צו, אבל מצטרפין לעדות אחרת. וואס יא, איך קען זיי גיין מצטרף זיין מיט א צווייטע עד. דאס הייסט די צוויי פאר, די צוויי צוזאמען, זיי טויגן נישט. איינער זאגט מיר דריי, איינער זאגט מיר פינף, דאס איז צו א גרויסע חילוק. וואס יא אבער, טאמער טרעף איך נאך איינער וואס ער זאגט מיר אויכעט פינף, אדער איך טרעף נאך איינער וואס ער זאגט מיר אויכעט דריי, קען איך די צוויי צוזאמשטעלן, און יעצט האב איך א כשר'ע עדות. תנו רבנן, ראינוהו במים, מיר האבן געזען א רעפלעקשאן פון די לבנה אינעם וואסער. ראינוהו בעששית, מיר האבן געזען א רעפלעקשאן דורך א גלאז, אדער דורך א גלאז האבן מיר געזען די לבנה. ראינוהו בעבים, מיר האבן געזען די לבנה אין די וואלקענעס. זאגט די ברייתא אין מעידין עליו, איך קען נישט אננעמען זיין עדות. חציו במים, אויב האב איך געזען א האלבע לבנה, האלב האב איך געזען די רעפלעקשאן אין וואסער, חציו בעבים, האלב האב איך געזען די וואלקענעס, חציו בעששית, האלב דורך א גלאז, אין מעידין עליו קען איך נישט אננעמען זיין עדות. פרעגט די גמרא א פשוט'ע קשיא, השתא כולו אמרת לא, יעצט זאגסטו מיר אז כולו, איך זעה די גאנצע לבנה דורך א גלאז, איך זעה די גאנצע לבנה דורך א וואלקענעס, איך זעה די גאנצע דורכ'ן וואסער, קען איך נישט אננעמען דיין עדות. אויב אזוי חציו מיבעיא, מוזטו מיר יעצט קומען זאגן אז דו זעהסט נאר האלב, קען איך נישט אננעמען דיין עדות. מה דאך איך זעה די גאנצע זאך דורך עפעס קען איך נישט אננעמען דיין עדות, איז האלב וועסטו מיר קומען זאגן איך קען נישט אננעמען דיין עדות. ענטפערט די גמרא אלא הכי קאמר דאס איז פשט, חציו במים, איך האב געזען א האלבע, און ווי אזוי האב איך געזען א האלבע אינעם וואסער, אבער חציו ברקיע, די אנדערע האלבע האב איך געזען געהעריגערהייט, איך האב געזען א גאנצע לבנה, נאר האלב פון די גאנצע האב איך נישט געזען ריכטיג, אבער די אנדערע האלב האב איך געזען געהעריגערהייט, חציו בעבים, האלב האב איך געזען דורכן וואלקענעס, אבער חציו ברקיע, אדער חציו בעששית, און חציו ברקיע. דאס וואלט איך געהאט א צד אפשר ניין, דא קענסטו יא אננעמען מיין עדות, למעשה איך האב געזען א גאנצע זאך, און נישט די גאנצע האב איך געזען דורך עפעס, א חלק, א האלב האב איך געזען געהעריגערהייט, וואלט איך געהאט א צד צו זאגן, נעם אן מיין עדות. פאר דעם זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן אין מעידין, איך קען נישט אננעמען אזא סארט עדות. תנו רבנן, ראינוהו ושוב ולא ראינוהו, אונז האבן עס געזען, און שפעטער זאגן זיי צו בית דין, מען האט שוין מער נישט געזען. זאגט מיר די ברייתא אין מעידין עליו מען קען נישט אננעמען זייער עדות. פרעגט די גמרא איין מינוט, כל היכי חזו לה ואזלי, איך מוז עס זען א גאנצע צייט? דאס הייסט גייענדיג צו בית דין מוזן זיי האלטן א בליק אויפן לבנה מען זאל עס קענען זען א גאנצע צייט, און נאר דעמאלטס נעמסטו אן די עדות פון זיי? אמר אביי זאגט ניין אוודאי נישט, הכי קאמר, ראינוהו מאלינו ושבנו לראותו מדעתינו ולא ראינוהו. די מעשה איז געווען אנדערשט, מיר זענען געגאנגען אויפן גאס, געגאנגען שפאצירן, און מען קוקט זיך ארויף און מען זעט די לבנה, שפעטער כאפט זיך איין מינוט, איך קען דאך זאגן דא עדות, לאמיר דא גיין, לאמיר באטראכטן די לבנה, מיר גייען זיין דא די עדים, מיר גייען דורך אונז גייט מען מאכן דעם קידוש החודש. יעצט געב איך א בליק ארויף נאכאמאל, עס איז נעלם געווארן, איך זע עס מער נישט. וואס הייסט? ראינו מאלינו, כ'בין געגאנגען, מ'האט פשוט עס געזען. שפעטער כאפ איך זיך, איז ושבנו לראותו מדעתינו, געב איך נאכאמאל א בליק, לאמיר יעצט געהעריג ארייננעמען די בילד אין קאפ אריין. למעשה יעצט ולא ראינוהו, מ'האט עס שוין מער נישט געזען. אין אזא פאל זאגט מיר די ברייתא אין מעידין עליו מען קען נישט אננעמען זיין עדות. מאי טעמא? אימא כביתא דעיבור בעלמא הוא דחזי. ווייל איך האב מורא וואס דו האסט געזען, וואס דו האסט דיך איינגערעדט איז געווען די לבנה, איז אין אמת אריין בכלל נישט געווען די לבנה, ס'איז געווען א וואלקענע, ס'איז געווען עפעס א ליכטיגקייט וואס איז ארויסגעקומען דארט אינצווישן, האסטו געמיינט דאס איז די לבנה, האסטו נאכאמאל ארויפגעקוקט, האסטו געזוכט די לבנה, האסטו טאקע גארנישט געטראפן, ווייל דו האסט קיינמאל נישט געזען קיין לבנה. איז פארדעם וויבאלד דו האסט נישט קלאר אריינגענומען דעם בילד פון די לבנה, דו האסט דאס געמאכט פשוט אזוי דורכגייענדיג, נישט א זאך וואס דו האסט באמת געוואלט ארייננעמען אין קאפ אריין, אויב אזוי זאלסטו וויסן, אין מעידין עליו, איך קען נישט אננעמען דיין עדות. זאגט די הייליגע משנה, ראש בית דין אומר מקודש, וכל העם עונין אחריו מקודש מקודש. זאגט ער אזוי, און לאמיר גיין דא מיטן מהלך פונעם חינוך. די חינוך איז מסביר אז בית דין האט בעצם צוויי פארשידענע מצוות צו מקיים זיין. די ערשטע מצוה איז, זיי דארפן מחליט זיין ווען איז די חודש, איז א חודש חסר, איז עס א חודש מלא. ווי אזוי טוען די דאס? מען נעמט עדים, מען פרעגט זיי אויס, מען מאכט זיכער אלעס איז ריכטיג. דאס איז די ערשטע מצוה. נאכדעם וואס זיי האבן שוין דאס געטון, איז דא נאך א מצוה, זיי מוזן גיין זאגן מקודש, איך בין מקדש דעם חודש. יעצט אחוץ דעם איז דא נאך א מצוה אויפן ציבור, וואס זיי מוזן אויך זאגן מקודש מקודש. עס לערנט אזוי די משנה. ראש בית דין אומר מקודש, דער ראש בית דין ער זאגט מקודש. נאכדעם האט שוין אויסגעפירט, ער האט שוין געפרעגט, ער האט שוין געטון, ער האט שוין געמאכט, ער איז מחליט היינט איז ראש חודש, איז יעצט איז ער מקדש דעם חודש מיט דעם וואס ער זאגט מקודש. און חוץ דעם אויך וכל העם עונין אחריו מקודש מקודש. בין שנראה בזמנו, בין שלא נראה בזמנו, מקדשין אותו. זאגט תנא קמא, זאלסטו וויסן די מצוה פון בית דין גיין מקדש זיין דעם חודש איז אייביג דא. בין שנראה בזמנו, בין שלא נראה בזמנו, איז דאס זייערע מצוה. זיי מוזן גיין מקדש זיין דעם חודש. רבי אלעזר בר צדוק אומר, אם לא נראה בזמנו אין מקדשין אותו שכבר קידשוהו שמים. אז ס'איז א חודש חסר, בין איך מסכים, בית דין האט א מצוה, זיי מוזן גיין מקדש זיין דעם חודש. פאר חודש מלא, דא מוזטו גארנישט טון. אוודאי דו מוזט מחליט זיין וואס ס'איז, אבער איינמאל דו האסט מחליט געווען, יעצט גיין זאגן די ווערטער מקודש, דו דארפסט עס הייליגן, דאס איז נישט דא. שכבר קידשוהו שמים, פון הימל האט מען שוין געהייליגט. זאגט די גמרא ראש בית דין וכו', פרעגט די גמרא מנא הני מילי, ווי ווייס איך, ווי זעט מען אזא זאך אז דער ראש בית דין מוז גיין זאגן מקודש, ער דארף מקדש זיין דעם חודש? אמר רבי חייא בר גמדא אמר רבי יוסי בן שאול אמר רבי, אמר קרא די תורה זאגט אונז, וידבר משה את מועדי ה'. ווער איז געווען דער וואס האט איבערגעזאגט פאר כלל ישראל? פשוט פשט מיינט עס צו זאגן אז משה איז געגאנגען איבערזאגן פאר כלל ישראל די מועדי השם. אבער מיר ווייסן דאך מועדים קען דאך מיינען ראש חודש. איז טייטש איך דעם פסוק וידבר משה את מועדי השם. משה איז געגאנגען דער וואס האט אויסגערופן דעם חודש. מכאן שראש בית דין אומר מקודש, לערן איך פון דא אז ס'דא א מצוה פונעם ראש בית דין ער זאל זאגן מקודש. וכל העם עונין אחריו מקודש מקודש, די פאלק אליינס, זיי רופן אויכעט אויס מקודש מקודש. פרעגט די גמרא מנלן, אמר רב פפא אמר קרא אשר תקראו אותם, די ווארט אותם איז חסר, קרי ביה אתם, ליין איך עס כאילו עס וואלט געשטאנען אתם, עטץ, דו דארפסט עס אויך רופן. רב נחמן בר יצחק אמר אלו הם מועדי, הם איז איבריג, הם יאמרו מועדי, זיי, כלל ישראל, זיי זאלן זאגן מועדי. און וואס זאגן זיי? מקודש מקודש. אויף דעם פרעגט די גמרא תרי זימני למה לי, וואס איז דער דאפעלטע לשון? מקודש מקודש וואס איז דער דאפעלטע לשון? ענטפערט די גמרא דכתיב, אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק מקראי קודש, מקראי איז לשון רבים, זעה איך דא עפעס א דאפעלטע לשון, א דאפעלטע רופן, איז פאר דעם זיי זאלן רופן מקודש מקודש א דאפעלטע לשון. רבי אלעזר בר צדוק אומר, אם לא נראה בזמנו אין מקדשין אותו. זאגט רבי אלעזר בר צדוק, אז מען זעט עס נישט בזמנו, אז ס'איז נישט קיין חודש חסר, אין מקדשין אותו, איז נישט דא קיין דין אז בית דין זאל גיין דא זאגן מקודש מקודש. זאגט די גמרא תניא פלימו אומר, בזמנו אין מקדשין אותו, שלא בזמנו מקדשין אותו. פלימו זאגט, זאלסטו וויסן בזמנו אין מקדשין אותו. אויב ס'איז געווען א חודש חסר, דארף איך נישט האבן בית דין זאל מיר דא קומען זאגן מקודש. ס'דארף נישט האבן קיין חיזוק. אבער פארקערט יא, שלא בזמנו מקדשין אותו. אויב ס'איז געווען שלא בזמנו, מ'האט צוגעלייגט א טאג, מ'האט געמאכט א מלא, דאס דארף האבן חיזוק. איז פארדעם אין אזא פאל זאגט פלימו פארקערט, דא דארף איך האבן בית דין זאל קומען זאגן מקודש מקודש. רבי אלעזר ברבי שמעון אומר, בין כך ובין כך אין מקדשין אותו. זאלסטו וויסן נישט דא אזא מושג, בית דין זאל גיין מקדש זיין א חודש, נישט דא אזא זאך, שנאמר וקדשתם את שנת החמישים, שנים אתה מקדש, א יאר, דעם יובל, דאס דארפסטו מקדש זיין, אויף דעם זאגט מיר די תורה וקדשתם את שנת החמישים. אבער א חודש? ניין. ואי אתה מקדש חדשים, זאלסטו וויסן קיין חודש דארפסטו נישט קומען מקדש זיין, ס'נישט דא קיין מצוה אויף בית דין זיי זאלן מקדש זיין דעם חודש. אמר רב יהודה אמר שמואל, הלכה כרבי אלעזר בר צדוק, זאלסטו וויסן די הלכה איז אזוי ווי רבי אלעזר בר צדוק, אויף א חודש חסר, דעמאלטס איז דא א מצוה אויף בית דין, אויף א חודש מלא איז נישט דא קיין מצוה אויף בית דין. אמר אביי, זאגט אביי, אף אנן נמי תנינא. איך וועל דיר ברענגען א ברייתא און איך וועל דיר ברענגען א ראיה, און מ'האט טאקע געלערנט אזוי. פארוואס מ'האט געלערנט ראוהו בית דין וכל ישראל. אין א פאל ווען איך האב ראוהו בית דין, בית דין האט געזען דעם חודש, אבער למעשה דארף מען נאך אלץ האבן עדים, און כל ישראל זיי האבן אויך געזען. וואס האט מען געטון? מ'האט אריינגעברענגט עדים, און נחקרו העדים, מ'האט זיי אויסגעפרעגט. אבער ולא הספיקו לומר מקודש עד שחשיכה. וואס איז געשען איז, ביז וואס ווי ווען, ביז מ'האט זיי אויסגעפרעגט, ביז מ'האט מחליט געווען, ביז אלעס, ביז וואס ווי ווען איז שוין למעשה געווארן נאכט. שוין געווארן די איין און דרייסיגסטן טאג. זאגט מיר די ברייתא הרי זה מעובר. זאלסטו וויסן ס'איז א חודש מעובר. דאס הייסט מארגן איז זיין ראש חודש, ראש חודש איז אויפן איין און דרייסיגסטן טאג. איז ער מדייק אזוי, מעובר אין, מקודש לא. די ברייתא זאגט נישט אז איך מוז יעצט גיין מקדש זיין, די ברייתא זאגט נישט אז בית דין דארף יעצט גיין מקדש זיין, גארנישט. הרי זה מעובר, ס'איז א חודש מעובר, ס'געשעט פון זיך אליינס, מ'דארף גארנישט טון, אלעס געשעט פון זיך אליינס. זעסטו דאך פון דא א קלארע ראיה, אויב האב איך א חודש חסר, דארף איך האבן בית דין, בית דין מוז מיר גיין זאגן מקודש, אויב ס'איז א חודש מלא דארף איך דיך נישט האבן, דאס איז טאקע אזוי ווי מ'האט יעצט געלערנט. זאגט די גמרא ניין, ס'איז נישט קיין ראיה. מעובר איצטריך ליה, ס'איז דא דא א שפעציעלע חידוש אין די ברייתא. סלקא דעתך אמינא הואיל וראוהו בית דין וכל ישראל, כ'וואלט קען מיינען וויבאלד יעדער איינער האט עס דאך געזען, אויב אזוי יפרסמו ולא לעבריה, אויב אזוי דאס אזוי מפורסם, און איך קען נישט יעצט גיין מאכן עיבור חודש, יעדער האט געזען די לבנה, יעדער ווייסט די עדים זענען געווען ביי בית דין, יעדער איינער ווייסט אז בעצם וואלט עס געדארפט זיין א חודש חסר. איך פארשטיי דו האסט נישט געקענט ענדיגן מיט די עדים, איך פארשטיי דיין חקירה האבן זיך נישט געענדיגט אויף צייט, אבער למעשה יעדער איינער ווייסט וואלט געדארפט זיין א חודש חסר, וואלט איך געמיינט סלקא דעתך לעבריה גיי יעצט מאכן עיבור חודש, וואלט ולא לעבריה גיי נישט מאכן עיבור חודש, ווייל למעשה יעדער איינער ווייסט דאך דארף זיין א חודש חסר, קא משמע לן ניין אז נישט אז איך האב געמאכט אנגעהויבן מיט די עדים און איך האב זיי אויסגעפרעגט אבער איך בין נישט געווען געענדיגט אויף צייט, מאכט נישט, אויב אזוי וועט מארגן זיין ראש חודש, איי איך האב, ס'גייט מיר נישט אן, ס'נישט דא קיין מעשות, אויב איך האב נישט געענדיגט מיט די עדים, און בית דין האט נישט מחליט געווען, אויב אזוי ס'איז געווארן די נייע טאג זאלסטו וויסן, הרי זה מעובר איז דאס א חודש עיבור, איי איך האב געזען, ביסט גערעכט, אבער למעשה מ'האט נישט געענדיגט אויף צייט, און דאס איז די חידוש וואס די ברייתא וויל מיר ברענגען. ווילן מיר זאגן ניין, דווקא אין אזא פאל, דעמאלס פעלט נישט אויס אז בית דין זאל גיין מקדש זיין? ניין, פון דארט האסט נישט קיין ראיה. וואס איך וויל יא ארויסברענגען איז, אז אויב דו האסט נישט געענדיגט אויף צייט, זאלסטו וויסן הרי זה מעובר איז דאס א חודש מעובר.